Kedamtang arni phai 27 arni Guwahati rongsopi Pragjyotish ITI Center Machkhowa along kebipon Miss Mister Kids Teen Assam 2023 along Simlir Kropi Spark Teen Miss Kids Assam 2023 along kachepahaidun pen Karbi Anglong arat aphan nongme ekevanpi. Simlir Kropi lake Diphu Rongthengtom arong amekar Borsing Kro lapen Minu Tissopi asopilo. Simlir Kropi arta lake ningkan 14 lapen Saint Mary's High School Diphu alongsi sirkep angdeng charlidunbom. Kedamtang apor pen pang-e parlak anat aning kehang parpik pen ajok kaprek kaprek achatai along setame chepatedunbomlo. Laso pen non lethot ta Guwahati rongsopi Pragjyotish ITI Center Machkhowa along kebipon Miss Mister Kids Teen Assam 2023 along Simlir Kropi Spark Teen Miss Kids Assam 2023 along chepahaidun pen Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi. Kardom, namaskar, hello and good evening to one and all present out here in this beautiful evening. My name is Simlir Kropi and I belong to a place which culture and heritage, where the largest and the oldest ethnic festival, the Karbi Youth Festival, is celebrated. And today, I am representing my own Karbi traditional dress known as Pini, Pipa and Wangkok, along with Lekpeng Khera, Chusek and Hag. I am 14 years young, studying in Saint Mary's High School, Diphu, at the standard 9. That's all about me. Thank you and have a great evening ahead. News Desk Report, Karbi Anglong Live.